kita terselamat daripadanya. Maka kata baginda Rasulullah SAW mengingatkan kepada kita setiap musibah yang menimpa kepada orang lain mempunyai kabar nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, karena kita tidak terkena musibah seperti orang itu. Kita pergi ziarah hospital, jangan kita hanya mendoakan itu orang sakit. Kita berziarah kepada orang sakit, mendoakan kepada orang sakit. Tahur insyaallah. Nabi kalau ziarah orang sakit, Nabi akan sebut tahur insyaallah, tahur insyaallah. Tahur artinya mensucikan. Yani moga-moga Allah Subhanahu wa taala mensucikan dosa kamu insyaallah. Begitu doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau Nabi mendoakan kepada orang itu, Allah masyfihi syifaan ajilan, ya Allah doa sembuhkan orang ini dengan kesembuhan yang cepat. Ini doa orang yang berziarah kepada orang yang diziarahi. Pada masa yang sama orang yang berziarah juga bersyukur, alhamdulillah alladzi afani min ibtalaka bihi, ya Allah segala puji bagi Engkau, Kau selamatkan aku daripada penyakit orang ini. Artinya dia terselamat daripada dugaan yang menimpa kepada orang lain. Dia pun bersyukur juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang ingin saya tekankan adalah melihat masalah syukur itu adalah amat penting, karena ia bahagian kedua daripada iman. Dan Allah Subhanahu wa taala bila mana ingin memberitahukan perihal syukur ini, Allah memberitahukan wa qalilum min ibadiyash syakur. Sikit daripada hamba-hambaku ini yang bersyukur. Bila mana dikatakan oleh Allah sikit yang bersyukur, berarti yang banyak yang tak bersyukur. Disebabkan oleh kerana manusia adalah yang mudah lalai dan alpa, lebih banyak mengingati kepada apa yang tiada berbandingkan apa yang ada. Melihada bila mana seseorang itu hanya melihat kepada apa yang tiada, maka dia kurang untuk mengingat nikmat Allah Subhanahu wa taala. Siti Aisyah pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupannya yang amat sederhana. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari segi kemampuan ekonominya itu adalah sangat sederhana. Dari segi pakaiannya, makanannya pun sederhana semua. Akan tetapi beliau banyak sekali beribadah sehingga kawal rabat qadamah, dia punya kaki itu membengkak. Siti Aisyah bertanya, kenapa kamu berbuat begini sementara Allah sudah ampunkan dosa kamu? Kata Nabi, afala akuna abdan syakura, bukankah aku sepatutnya menjadi hamba yang bersyukur? Bersyukur akan apa yang dimaksudkan oleh Nabi? Memang hadis itu menunjukkan Nabi bermujahadah di waktu malam beribadah kepada Allah. Tapi kalimat Nabi mengatakan, bersabda, bukankah sepatutnya aku menjadi hamba yang bersyukur? Akan nikmat apa Nabi bersyukur? Nabi bersyukur akan nikmat pengampunan yang Allah beri kepada Nabi. Bukan hanya sekedar nikmat sahaja yang hissi, yang fisikal, yang boleh dirasa, tapi nikmat pengampunan yang didahulukan oleh Allah diberikan kepada baginda Rasulullah SAW. Artinya Nabi bersyukur akan nikmat pengampunan. Itu bahagian daripada nikmat. Berapa ramai daripada manusia yang pernah mengingat kalau dirinya pernah berdosa lalu bertaubat kepada Allah. Jangankan nak bersyukur kepada nikmat pengampunan, bertaubatnya pun kadang-kadang juga ditunda-tunda, sehingga macam mana nak bersyukur kalau bertaubatnya itu belum. Maka syukur itu adalah bukan hanya terhad kepada nikmat yang fisikal sahaja, tapi nikmat kita menjadi orang Islam adalah bahagian daripada nikmat. Nikmat kita dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun bahagian daripada nikmat. Kata baginda Rasulullah, selalu seorang akan berdoa, alhamdulillahilladzi hadani lil Islam wa ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aku memuji kepada Engkau akan nikmat hidayah Islam dan nikmat aku dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi berhenti lalu berkata, laqad sa'alta 'aziman, laqad syakarta 'aziman, sungguh kamu ini bersyukur akan nikmat yang besar. Apa nikmat yang besar?
nikmat Islam dengan nikmat dijadikan umat Nabi Muhammad SAW. Sepatutnya bagi orang-orang Islam menggunakan nikmat atau kata itu untuk sentiasa bersyukur, karena menjadikan orang Islam dan umat Nabi Muhammad SAW sebagai tanda kita ini diberi nikmat dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hal ini nikmat atau syukur iman dibagi menjadi dua bagian utama. Yang pertama sabar, yang kedua adalah syukur. Seorang yang mempunyai dua pegangan ini dalam hidup, orang paling nikmat dalam hidup, orang paling selesa di dalam hidup, orang yang paling tak bermasalah di dalam hidup. Karena kalau dapat kebukaan dia sabar, kalau dapat nikmat dia syukur, maka kedua-duanya itu tidak menjadi beban yang berat, karena dirinya berbekalkan dengan sabar bila mana diduga dan berbekalkan dengan syukur bila mana dapat nikmat. Wahakala seorang yang beriman sempurna imannya. Bagi mereka orang-orang yang tidak bersyukur, yang sentiasa melihat apa yang tiada berbandingkan apa yang ada, dikisahkan oleh Allah dalam kisah-kisah Bani Israel yang amat panjang sekali berkenaan dengan nikmat-nikmat yang diceritakan oleh Allah kepada mereka dan dikufuri oleh mereka. Wa yaqultum ya Musa lan nasbira ala ta'am wahid. Dan ketika kamu wahai Bani Israel berkata kepada Nabi Musa, kami tidak sabar dengan satu jenis makanan. Apa makna satu jenis makanan? Satu jenis makanan itu artinya adalah makanan al-manna was-salwa. Dalam ayat sebelumnya kita dah ceritakan bagaimana Allah menurunkan al-manna was-salwa kepada mereka Bani Israel ketika mereka berjalan setelah menyeberangi lautan itu. Mereka terus menyambung perjalanannya. Bekal yang ada pada mereka itu terhad. Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan makanan al-manna was-salwa yang boleh mereka makan untuk hari ini dan esok diturunkan balik, terus seperti itu. Ketika mereka memerlukan kepada minuman, Allah keluarkan daripada batu minuman yang boleh mereka isi balik. Tong-tong kosong mereka itulah semua kerbau itu boleh untuk mengisi air, menyimpan air yang kosong. Dengan adanya batu yang memancarkan air masing-masing daripada puak Bani Israel mengambil air itu dan menjadi bekal kepada mereka. Jadi makanan al-manna kemudian as-salwa ada di situ. Ada dua jenis makanan. Lalu Bani Israel di sini mengatakan tak cukup dengan satu jenis makanan. Maka macam mana Allah bagi dua al-manna was-salwa, tapi Bani Israel mengatakan satu jenis makanan. Yang dimaksudkan satu jenis itu adalah mereka Bani Israel melihat bahwasanya boring hari-hari makan al-manna was-salwa, yang dianggap satu jenis makanan itu saja. Hari ini manna was-salwa, esok manna was-salwa, lusa manna was-salwa, terus macam tu manna was-salwa. Maknanya satu jenis, bukan satu bukan satu lauk ya, tapi lauknya ada dua, manna was-salwa. Tapi oleh kerana hari-hari macam tu dianggap itu makanan yang sama setiap hari, dikatakan wa qultum ya Musa, wahai Musa, dan ketika kamu berkata wahai Musa, tak cukup, kami tak boleh sabar dengan satu makanan atau satu jenis makanan. Sifat manusia itu memang kerap atau bosan atau boring, itu sifat yang ada kepada manusia. Tetapi tidaklah merupakan satu hal yang sopan bila mana pemberian yang datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dikatakan seperti itu. Kalau dia menginginkan kepada jenis makanan yang lain, dia boleh meminta, tetapi mengatakan tak boleh sabar dengan satu jenis makanan. Dia macam tidak menerima dengan makanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walihada kita sama sekali tidak dibenarkan untuk mengaibkan makanan walaupun makanan itu kita tidak suka. Jangan sekali-kali kita bila mana orang rumah
masak, ada lelaki di sini. Saya apa? Makanan yang dimasak itu kalau berulang-ulang malam ini, umpamanya kari, esok pun kari juga, tak boleh dia mengatakan lagi-lagi kari, lagi-lagi kari. Baginda Rasulullah SAW kata Siti Aisyah tidak pernah mengaitkan makanan yang dihidangkan. Apa saja dihidangkan dimakan. Tetapi kalau beliau tak suka, beliau akan tinggalkan macam itu saja. Artinya tidak mengaitkan kepada makanan. Sehingga pada satu ketika baginda Rasulullah ketika masuk ke rumah Siti Aisyah, kemudian ditanya, adakah makanan di rumahmu wahai Aisyah? Dia katakan, tak ada ya Rasulullah. Adakah lauk? Kata si baginda Rasulullah, lauk yang boleh dimakan bersama dengan yang lain. Adakah lauk di rumahmu wahai Aisyah? Kata Aisyah mengatakan tak ada, yang ada adalah al-khal. Apa itu al-khal? Cuka. Kata baginda Rasulullah, ni'mal idamu al-khal. Sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Tak mengaitkan, takkan orang nak makan makanan dengan cuka umpamanya. Tapi baginda Rasulullah ingin mengajarkan bahwasanya mengaitkan kepada makanan itu adalah perkara yang tidak dibenarkan. Sebab yang namanya makanan itu nikmat dari Allah. Kalau kita mengaitkan adalah mengaitkan nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita. Akan tetapi yang patut kita buat adalah makanan yang kita suka kita makan, yang kita tak suka kita tinggalkan, atau kita diam saja tidak mengaitkan kepada makanan itu karena makanan datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini adalah mengingatkan kepada seseorang supaya beradab walaupun kepada makanan. Dan nasbir ala ta'am wahid, tak cukup satu jenis hari-hari itu saja. Padahal